dua ntxuav dua lub thaj thiab mas kuv thiaj rov qab feeb meej. Ces nim no ces kuv thiaj, ces koj thiaj tias mas yog li no koj mam li hu nws kom nws nrog kuv tham seb yog li cas. Ces koj thiaj lam hu niam laus Dawb thiaj mam hu tuaj. Ces kuv thiaj, nws thiaj mam tias ua kuv puas paub, kuv tias tsis paub li os, tsis paub li, yeej nyob li qub xwb. Ces nws thiaj hais rau koj txiv laus wb uas niam ua tau tsis yog lawm mas yuav tau keb. Keb tag mas kuv paub lawm mas kuv yeej nim no keej lawm mas kuv tso sa lam npaum nkaus li tus me nyuam yaus es nim no ib xyoo ntau es nim no mus tau kev es thiaj lawm xwb. Ces kuv thiaj hais nws tias yog no wb twb tsis muaj nyiaj es nim no yuav ua li cas, yuav npaj pes tsawg nyiaj. Ces nws thiaj li hais tias neb uas npaj 11,999 na, ces no kuv nim no muab coj los keb tag rau ces koj rov qab feeb meej lawm mas muab qhov dej rau niam txwj laug Vaj ntawd nqa tuaj rau koj ntxuav qhov muag. Ces nim no koj txiv laus thiaj tias yog li no ces nws kuj hais tau muaj zog kawg li thiab. Ces ua los cia li sim npaj seb koj ho puas paub li cas. Thiaj npaj tau 11,999 ces neb thiaj tuaj nqa tom tab laj nkus npes wb lub tab laj tau thiab. Nws ua tas los kuv yeej tsis paub dab tsi ces nws hais tias nws ua tag lub ib hlis ntuj nws mam rov qab hu kuv. Ces thaum ntawd kuv yuav xav hu nws los kuv hu tsis laib nws, yeej vim nws hu tuaj rau kuv nws nploj foos xwb. Nws hu tuaj nws tus ib tug Facebook hu ua Dawb Yaj, tiam sis kuv hu tsis laib rov qab rau nws, nws tsis txais foos li thiab. Ces yuav yog kuv yuav tiv tauj nws thaum twg los yeej yog kuv hu rau koj xwb, mas koj mam hu nws, mas no nws mam li rov qab hu tuaj, tiam sis nws hu tuaj nws nploj foos thiab xwb no. Ces tag nrho rau xyoo 2016 ntawd, ces los mus rau uas nim no xyoo 2017, 2017 thaum es nim no yuav luag txog lub 11 hlis ntawd, ces nim no nws thiaj li hais tias thaum ntawd mas kom wb ua nim no txog caij lawm yuav rov qab npaj uas kuv ces neeb thiab no. Ces thiaj li npaj kuv ces neeb thaum ntawd, tsis yog lawm, xyoo 2016 na, 2016 ntawd thaum ntawd yog thaum uas xub xub es yuav pib tsa kuv ces neeb, cov es ncej neeb cov txheem neeb loj loj ntawd thaum ntawd ces nyiaj ntau tshaj plaws. Cov nyiaj thaum 2016 lub 11 hlis ntuj ntawd yog koj txiv laus wb muab wb cov nyiaj thiab kuv cov nyiaj uas nim no kuv ua hauj lwm thiab, tag nrho tib si, neb hais tias tag nrho tib si yog 35 txhiab. Ces wb tsis muaj nyiaj li lawm, ces wb sau tau yog uas 25 txhiab xwb. Ces laus Dawb thiaj tias, o, li ko mas tsis tsis li no, kom kuv hu rau koj es koj mam li mus nim no txais es nim no Nkauj Nyiaj nkawd tus ntxhais ib tug phooj ywg Meskas thiab puas kam txais 10 txhiab los ntxiv, ces kuv thiaj hu rau koj. Ces koj thiaj li mus nim no hais tus Nkauj Nyiaj tus ntxhais no nws tus phooj ywg, ces thiaj hais tias nws kam txais 10 txhiab lawm. No ces kuv thiaj li muab uas nim no koj txiv laus wb thiaj li muab tau suav wb cov nyiaj, ces wb cov nyiaj thiaj yog 25 txhiab. Ces neb tuaj nqa tom tab laj mus thiab xyoo 2016 no na, 25 txhiab na. Tsis txaus ces thiaj kom neb qiv nim no 10 txhiab ntawm Nkauj Nyiaj tus ntxhais tus phooj ywg ntawd ntxiv. Ces neb mam nqa wb 25 txhiab ntawd mus. Ces tom qab tag nrho es 2016 ntawd tau rau lub 1 hlis ntuj ntawd, ces kuv ua tau hauj lwm ces koj thiaj mam hu tuaj hais tias ua lawv yuav yuav 10 txhiab kom kuv ntxiv nyiaj rau lawv. Ces kuv tias o, nyiaj tsis tau txwm a, cia li ua ob vij peb vij saum no tso seb kuv nyiaj txwm no kuv mam hu koj. No ces kuv nyiaj txwm, ces kuv twb hais koj tias cia kuv sau tshev tiam sis koj hais tias koj tsis yuav tshev, koj yuav yuav nyiaj ntsuab xwb, lawv yuav yuav nyiaj ntsuab xwb no. Ces kuv thiaj npaj tau nyiaj ces neb thiaj npaj tau rau koj txiv laus rau tom tab laj ces neb thiaj tuaj nqa 10 txhiab nyiaj tod mus rau Nkauj Nyiaj tus phooj ywg Meskas ntawd lawm thiab no na. Ces qhov 10 txhiab ntawd ces yog kuv qiv, ncauj qiv thiab xwb. Nim no kuv twb tsis tau pom cov nyiaj thiab kuv twb tsis tau suav cov nyiaj li os tais huab os. Ces tag nrho 2016 ces tau mus rau 2017 thaum lub 10 hli yuav tag ntawd ces niam laus Dawb thiaj mam hais tias xyoo no ces no neb poob nyiaj tsaug zog lawm, txog caij lawm es npaj na. No ces thaum xyoo 2017 es 11 hli ntuj ntawd wb poob 16,999 99 ib yam thiab. Ces kuv twb hais niam laus Dawb hais tias kuv ua npau suav pom koj tuaj, niam laus Dawb qhib rooj lug pom koj tuaj, kuv pom koj tsis mloog li, ceev li ceev tib pliag xwb tawm plaws lawm. Kuv yuav xav nrog tais Huab thiab uas nim no Txwj Laug Vaj nkawd tuaj xyuas koj. Ces niam tais Dawb hais tias neb txhob tuaj mog, neb tsis txawj lus. Mes Kas coob li coob, tsev loj li loj, Mes Kas coob li coob, neb tuaj neb tsis txawj lus. Tsam ib ntsis neb tuaj neb tuaj nyob tsis tau, neb txhob tuaj. Ces no nws tsis pub wb mus thiab ces wb thiaj li tsis tau tuaj thiab no no ces, ces nim no tag nrho ob phav, tag nrho ob phav es nim no 17 ntawd ces nws thiaj hais tias cia uas lub ob hlis peb hlis kuv mam rov qab tshab koj cev neeb rau 2018. Nws thiaj mam hais li ntawd. Ces thaum ntawd wb lub tab laj ho kub hnyiab rau xyoo 2017 ntawd lawm thiab. Ces nim no los rau 2018, thaum uas yuav luag txog lub cuaj hlis ntuj ntawd wb yuav pib rov qab qhib wb lub tab laj. Ces nws thiaj rov qab hu tuaj rau wb, rau kuv hais tias ua kuv faus, nim no koj txiv laus wb faus rov qab ua lag luam lawm. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias li cas los ua tsis ua los wb twb ua los lawm ces wb yeej tseem xav yuav ua thiab no no na. Ces nws thiaj hais tias yog neb yuav ua mas neb lub tab laj muaj tus sub kub hnyiab loj heev niam neb lub tab laj lawm. Yog neb tsis yaws tus sub kub hnyiab hauv mas neb lub tab laj tseem yuav muaj kev phom sij hnyav tshaj qhov no ntxiv no. Ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab ntau yam ces kuv thiaj li tham, nws thiaj kom kuv tham rau koj txiv laus. Ces kuv thiaj tham rau koj txiv laus ces koj txiv laus thiaj tias yog li no ces nug nws seb nws ho, nim no nws keb mas yog li cas ces koj yeej hais rau kuv hais tias nim no wb yuav tsum kom nws keb es kom txhob muaj tej sub kub hnyiab ntawd nyob hauv ua kom thiaj li ua tau kaj lug thiab thiaj li tsis muaj teeb meem rau wb, wb thiaj tsis muaj kev nyuaj siab no. Ces kuv thiaj li, nim no niam laus Dawb, koj thiaj li rov qab hu niam laus Dawb hu tuaj. Ces nim no kuv tham rau koj txiv laus ces koj txiv laus thiaj tias yog li ko ces ntshai ntshai thiab ces ua ua los ua koj sim nug nws seb li cas no ces kuv thiaj li nug nws tias yog neb ua ne, wb ua ne ho yog yuav siv nyiaj li cas no ces nws hais tias yuav siv tus nyuj luaj li cas no ces nws hais tias nws yuav siv tus nyuj yog 14,999. Tiam sis yeej es nim no kuv lub siab yeej muaj ib qho xav hais tias koj ua koj xwb, koj ua koj li koj paub xwb los neb lag luam yeej mus tau zoo kawg. Tiam sis niam laus Dawb muab hais tau muaj zog dhau lawm ces ua rau kuv cia li nyuaj siab ntau yam. Ces kuv thiaj tias yog no ces nyiaj los wb khwv tau ces pom chawj ces ua los ua no ces wb nim no thiaj li ua ces thiaj poob 14,999. Ces tag ntawd tag nrho qhov ntawd ces xyoo 2018 ntawd ces niam laus Dawb thiaj tias kuv cev neeb cia ua rau thaum nim no 2019 lub ib hlis ntuj ntawd no na. Ces kuv thiaj li tau sab laj rau koj xyoo 2017 los kuv twb sab laj ib lwm, 2018 los kuv sab laj ib lwm rau koj. Vim hais tias koj thiab kuv wb tsis yog lawm leej twg, koj yog niam laus niam hluas yug ho kuv yog niam laus yug xwb. Ces nim no ua li, nim no kuv thiaj tseem hais koj thiab kuv wb tsis lawm leej twg. Ces kuv thiaj sab laj rau koj hais tias tais Huab, cas twb ua niam laus Dawb twb pab txheem kuv cev neeb tau muaj ib ob zaug no kuv yeej tsis pom dab tsi li. Zoo li kuv nyob kuv qhov qub xwb, kuv yeej ua kuv li qub xwb kuv tsis paub dab tsi lawm a. Ces koj hais kuv hais tias koj saib kuv mas niam laus Dawb qhia koj saib kuv mas kuv keej heev li lawm, tiam sis kuv kev nyuaj siab ntau dhau lawm kuv tsis pom kuv tus kheej lawm xwb. Ces koj nim no yeej hais tias kuv cev neeb mas nim no yeej siab heev. Es niam laus Dawb qhia koj saib kuv cev neeb xwb koj yeej ntshaw lawm, kuv cev neeb muaj zog heev. Tiam sis kuv nyuaj siab ntau dhau lawm kuv tsis pom xwb. No ces kuv thiaj xav tias yog no koj ua niam hluas los koj twb hais li thiab ces yog li no sim cia ua ib xyoos thiab seb kuv ho nim no npau pom txawv li cas ntxiv. Ces 2018 thaum lub 11 hli ntuj ntawd ces thiaj ua ib zaug poob 16,999 ib yam thiab no. Ces los rau 2019 ntawd kuv twb sab laj rau koj ib zaug hais tias tej zaum kuv yuav tsis ua lawm. Ces koj hais tias niam laus Dawb hais tias koj yuav tsum ua, koj ua tas xyoo no thiab ces koj ces zoo li tus me nyuam nim no yau ho khiav kev lam es nim no yeej tsis tuav dab tsi li lawm, tso tes es nim no khiav tso sa nkaus lawm xwb. Ces kuv thiaj xav hais tias, ab, yog li no muaj zog npaum ko li no cia sim ua ib xyoos ntxiv thiab seb. Ces kuv thiaj ua ib xyoos ntxiv rau xyoo 2019. Xyoo 2019 ntawd koj txiv laus wb tsis muaj nyiaj lawm, wb tshuav 6000 xwb. Ces niam laus Dawb thiaj hais tias yog no kom kuv qiv koj seb koj puas muaj nyiaj, ces koj thiaj li hais tias koj tsis muaj thiab nyiaj tsis txwm thiab koj tau 9000 xwb. Koj mam qiv koj ib tug niam tsev ntawm koj pab koj ntseeg hauv 3000 los ntxiv kom tau 12000 ntxiv rau kuv. Ces nim no kuv thiaj npaj tau kuv 6000 rau tom taj laj, ces neb thiaj tuaj nqa kuv 6000 ntawd mus lawm rau niam laus Dawb txheem ces neeb lawm. Ces tag nrho ntawd zoo li tau nim no ob lub hlis xwb ces koj thiaj, tau ob vij xwb os, ces koj thiaj hu rau kuv hais tias lawv yuav yuav 3000, lawv rawm rawm yuav, lawv twb tsib koj nim no ob zaug peb zaug lawm. Lawv yuav rawm yuav es seb kuv puas nim no nrhiav tau nyiaj li cas no ces kuv thiaj tias yog lawv twb yuav rawm yuav ces koj twb hu tuaj ob zaug lawm ces cia mam li sau cov hauv taj laj thiab kuv mam muab me ntsis kuv cov nyiaj ua hauj lwm thiab sib ntxiv thiab seb puas txaus no ces wb thiaj sib ntxiv ces kuj ho liam txwm thiab thiaj li hu neb tuaj nqa 3000 ntawd tom taj laj. Ces los mus rau thaum lub 11 hli ntuj 2019 ntawd thiaj poob los rau koj niam xiam na. Poob los rau koj niam xiam ces hnub ntawd yog hnub neb mus tshem koj niam tej khoom hauv lub vaj lub tsev pov tseg tu vaj tu tsev. Ces koj thiaj hais rau kuv hais tias koj tsis muaj nyiaj los mus yuav qhov av thiab yuav tej txiag zeb ntawd thiab nim no npaj rau koj niam lub ntees. Koj yuav yuav 9000 nyiaj ntawd rov qab mus tau thiab tau coj mus siv kom wb nrhiav no na ces wb thiaj li xawb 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 tau 9000 ces hnub ntawd yog lawv xeem Phaum noj peb caug, hnub ntawd yog ib hnub uas tsis zoo es luaj thiab ces Paj Kub wb niam tub thiaj maj mam nkag tuaj nqa 9000 ntawd tuaj rau koj tom Au Phej, tom koj niam lub tsev es nyob Au Phej, nqa 9000 tuaj rau koj lawm. Mas ces nim no tag li no lawm na, ces kuv cov teeb meem ces uas nim no kuv thov koj kom koj hais niam laus Dawb pab kuv txheem kuv txoj kev lag luam caj ces neeb ua ntu zus 2015 thaum lub 11 hlis ntuj ti nkaus rau 2019 no. Kuv ces neeb kuv tsis pom txawv txav qhov twg, xaus nkaus thaum 2019. Xaus nkaus thaum 2019 na, 2019 ces ob khoom dej no, niam laus Dawb hais tias yuav xav pib ntawm kuv txoj kev lag luam thiab kuv ces neeb ua ntej ua ke, tiam sis tsam wb tsis txawm peem ces cia ua kuv ces neeb ua ntej, ces thiaj kom neb nqa ob khoom dej no tuaj, nqa ob khoom dej no tuaj rau wb ntxuav lub taj laj ua ntej, los kom tag nrho los mus rau 2020 tso nws mam rov qab hu rau kuv. No ces ob khoom no nqa tuaj, ces nws hais tias zoo sij hawm kom kuv ua, zoo sij hawm. Yeej nim no muaj ib tug pheej tshoov kuv lub siab hais tias koj txhob ua mog, koj ua li koj paub xwb, koj lag luam yeej mus tau zoo kawg. Ces zoo nkaus cia ua kuv tsis muaj lub zog lawm kuv thiaj li tsis ua, kuv thiaj li muab txwv cia. Rov qab cia nim no lwm tag kis kuv yuav cuab tib ua los ua li ntawd rau kuv thiab. Kuv thiaj tsis ua thiab ua ua coo kuam tag nrho 2019 tawm plaws 2020. Ces kuv lub zog es yuav los pib hais tias muab cov tshuaj no los ntxuav lub taj laj, luag hais tias kom txhob ua, ua li koj paub xwb. Ces kuv tsis ua ces cov dej nws yeej tseem nyob nws li koj nqa tuaj rau kuv os niam tais os. Ub, tshuav poom dej es tais huab nkawd nqa tuaj rau kuv ntxuav ces neeb thiaj nyob ntawm, koj puas hnov na? Nyob ntawm es kuv dai dai tsho es ntawm ua lub niag rooj es ntawm es qab ntsa na, mus nqa lub tsho ntawd tuaj. Ces kuv thiaj tsis ua ces poom dej no yeej tseem nyob ces kuv, tiam sis kuv hais rau neb, kuv tsis ntxuav los kuv lag luam tseem khiav mus tau zoo tshaj thaum uas niam laus Dawb pab kuv txheem kuv txoj kev lag luam, kuv hais neb na. Es nim no thaum no neb nqa ob poom no thiab ib poom es los mus rau kuv 20 yog kuv nim yuav mus kho sab nraud, luag tej leej twg muaj mob muaj nkeeg, kom kuv hliv qhov dej ntawd coj mus ntxuav luag xwb ces tseem zoo tshaj qhov kuv mus dhia tag ib thaj neeb. Tiam sis kuv siv rau luag tsis pom zoo ib qhov twg me niam hluas, tsis chwv lawv qhov twg hlo li. Tus neeg kub xwb los luag qhov kub twb tsis laj li na, luag yeej kub nws kub nws li na koj na. Ces kuv piav los ces tas li no, ces tus uas nim no ib tug nce Vajtswv, ib tug nce Yexus xyoo 2015, thaum kuv yuav pib kuv txoj kev lag luam ces niam laus Dawb muab tus no, niam laus Dawb yuav tus no, nim no 10,000 dollar, 10,000 dollar yuav puag pem Nyab Laj teb los no na. Ces kuv tseem yeej tseem khaws txog tav no, ces kuv yuav qhia nws cov tshuaj uas nws muab rau kuv siv. Cov tshuaj no ces cov tshuaj thaum uas nim no wb pib wb lub taj laj tshiab, es xyoo 2018 thaum lub cuaj hlis ntuj ntawd es wb yuav pib qhib, ces nim no niam laus Dawb kom es wb nkhau tus sub kub hnyiab ces nws muab cov no los rau wb ntxuav. Nws muab cov no los rau wb ntxuav. Ces poom no ces ua ntej thaum uas xyoo 2015 ntawd ces nws hais tias kom siv lub no los mus ntxuav lub taj laj xwb ces kev lag luam los yeej mus zoo heev thiab. Tus neeg phem uas luag yuav ua phem tuaj rau wb los luag ua tuaj tsis raug wb. Poom no yog 1700 na, poom no na. Ces kuv nyuam qhuav nug koj thaum uas xyoo no kiag xwb thaum lub peb hlis ntuj ntawd, ces kuv hais tias ua cas tsis pom niam laus Dawb hu rau kuv, ces kuv thiaj hu koj ces koj tias niam laus Dawb tseem nyob pem Nyab Laj teb. Thaum ntawd thaum lub peb hlis ntuj nrab es 15 16 ntawd, niam laus Dawb tseem nyob rau Nyab Laj teb tseem tsis tau los. Ces kuv tias yog no thaum twg mam los? Xyov hais tias nim no ib lub nyoob hoom twb yuav ya thaum ntawd los rau sab Amelikas no ces cia seb nws puas los tau. Ces twb tau ib lub vij tom qab los yog yuav luag ob vij ces kuv thiaj mam rov qab hu rau koj. Ces koj thiaj mam hais rau kuv hais tias nws twb los lawm os, niam laus Dawb muaj ib lub nyoob hoom ya Nyab Laj teb los rau sab Amelikas no ces nws twb los lawm no na. Ces kuv thiaj mam lub no siv siv ces twb yuav tag ces kuv thiaj mam hu nug koj hais tias yog no puas muaj lawm, muaj kuv xav yuav ib lub no ces koj hais tias yog koj yuav ib lub cov tseem tseem mas ib lub li no xwb 5000 os. Ces kuv hais tias o, yog 5000 no kim dhau kuv tsis muaj nyiaj lauj. Ces koj tias yog yuav cov es tod lawm no mas yeej ze li ntawm ib lub 2000, 1500 mus rau 2000 thiab 3000, nyob ntawm lub loj lub me no na. Ces koj twb sau ntawv li ntawd rau kuv hauv tus txhej thiab. Ces cov tshuaj no poom no yog poom uas nim no niam tais Dawb muab rau kuv ua neeb yuav ntxuav kev neeb yaig mas ntxuav tas mas zoo heev li no, poom no na. Ces poom no los ib yam thiab no na. Ces hauv no tsis muaj dab tsi lawm. Ces tais Huab peb ua viv ncaus nyob ib sim neej, ib sim neej kuv hais koj, kuv yeej nrog koj niam nyob loj hlob. Kuv hlub koj niam, kuv yeej hlub tam tua ib yam li kuv niam yug kuv thiab. Kuv yuav ib lub tsho rau kuv niam los kuv yeej yuav ib lub tsho rau koj niam ib yam thiab. Kuv hlub koj, koj yog tus niam hluas yug, kuv yog tus niam laus yug. Kuv hlub koj, kuv yeej hlub tsis cais. Kuv hlub koj niam thiab koj niam lawv tsev neeg, kuv yeej hlub tsis cais. Kuv hlub kuv niam thiab kuv txiv los rau kuv tej me niam hluas yau, kuv hlub lawv li cas kuv yeej hlub nej li ib yam li ntawd me niam hluas. Mas kuv hais li no rau koj na, me tais Huab thiab Vaj, ntawm uas 57,000 uas txais tais Huab pob nyiaj los mus rau niam laus Dawb txheem txog wb txoj kev lag luam, thiab 29,300 ntawm nyab Theev Nim, kuv hais nej na, pob nyiaj lub ncauj tsuas yog tuaj mus txais xwb. Cov nyiaj kuv ob lub qhov muag no tsis tau pom, ob txhais tes no tsis tau tuav cov nyiaj los mus suav. Kuv hais rau neb hais tias tej zaum kuv tsis zoo siab yuav ntxiv neb na mog. Peb ua neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no, txawm hais tias niam txiv ib plab yug los xij, viv ncaus los xij, kwv tij koom niam koom txiv los xij, txawm txais 1000 los yog 100 xwb los lawv yuav tsum muab cob rau koj tes hais tias hnub no koj yuav kom kuv txais 5000 no rau koj na los yog 2000 no rau koj, es nim no koj yuav kom kuv coj mus them tus tod, luag yeej muab los rau koj suav zoo zoo. Cov nyiaj cob koj tes suav muaj muaj lawm, koj mam tias ok, kuv pom cov nyiaj, cov nyiaj yeej muaj li no lawm, mam li muab rau nws coj mus them tus tod. Kuv laus neej laus tsav li no, kuv ua lub neej laus li no, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais vauv lawm, kuv nyob laus li no kuv tsis tau mus txais luag nuj luag nqi es kuv yuav tsis them es kuv yuav cia li nim no cam qhi tawv qhi kuv yuav tsis them. Kuv ua neej laus li no kuv nco ntsoov kuv txais kuv tus nus Hmoob li, yog kwv yog tij xwb ib qho nyiaj ua lag luam, kuv yeej them. Tam sim no nws tseem nyob pem Alaska na, neb xav tham nws los yeej tau. Los mus rau kuv ob tug dab laug niam txiv yug ib plab, kuv yeej tau txais nkawd, tiam sis nkawd muab cov nyiaj cob kuv tes os. Ces thaum uas nkawd hais tias nkawd muaj kev tsum yuav siv, koj txiv laus wb tsis muaj los wb thiaj mus txais nyiaj ua nuj ua nqi coj los mus them rau nkawd. Mas hais rau neb na, ntawm neb pob nyiaj neb txais rau kuv ntawd, lub ncauj txais xwb, tes tsis tau tuav tsis tau suav pob nyiaj, xyov yog nyiaj xeem liab los xyov yog nyiaj dua los xyov nyiaj kaum los nyiaj tsib nyiaj phav los nyiaj pua, kuv tsis tau pom. Hais rau neb tej zaum kuv yuav tsis them na. Yog hais tias neb tsis txaus siab neb yuav mus foob qhov twg los nyob neb. Kuv tham li no, Vaj, kuv qhia koj, tam sim no wb thaij rau live na. Wb tso live ces peb tham no mas peb tham kev ncaj kev ncaj na. Neb tsis txaus siab ces neb mus, neb mus. Neb los neb tsis yog me nyuam yaus na, neb nco ntsoov neb cov lus uas neb twb hais rau wb, neb twb thov wb na. Neb thov wb, wb pab neb, pab neb siab dawb paug. Neb thov wb, neb yeej hais rau wb meej meej lawm tias kom wb ua siab ntev no neb mam ntxiv rau wb no na. Neb hais ho niam tais dawb neb mas kuv qhia ncaj rau neb os. Neb koj nrog niam tais dawb neb sib tham neb wb tsis paub. Koj tsis txaus siab ces thaum ntxov koj tsis hais, ces hnub no koj mam li coj los tham. Txiv Luag, kuv hais no rau neb, yog tias neb tsis txaus siab los neb cas neb ho tsis hais tias, o, yog li wb tsis txaus siab them neb na es peb, neb txaus hais li cas neb mam hais, ces neb ho hu wb tuaj no, neb muab cov nyiaj los rau wb suav, neb ua neb saib tsis taus wb ne. Wb tsis yog saib tsis taus neb os. Saib tsis taus kuv, neb muab cov nyiaj los rau kuv suav tas neb mam muab cov nyiaj coj hais. Qhov no neb saib tsis taus kuv lawm, wb tsis yog saib tsis taus neb, yog Hmoob Lis thiab lawm, neb yog saib tsis taus neb thiaj li Neb saib tsis taus li neb thiaj ua neb ua lub neej tshuav tas. Neb txiv, hu niam tais dawb tuaj no, hu niam tais dawb tuaj tam sim no peb tham no na. Neb hu kom laib niam tais dawb tuaj na. Neb hu niam tais dawb tuaj tso. Tsib lub xyoo no lawm neb mam li ua li no rau wb na. Koj niag laus dawb tham mas kuv hais no rau koj na, tam neb na ua cas kuv li mas kuv hais ncaj os, niam laus dawb thov kom kuv pab neb ces kuv pab li niam laus dawb thov xwb na. Tab sis cas koj twb nrog niam laus dawb tham, ua cas koj tsis tham kom meej meej na? Txhua zaus niam laus dawb ua kuv, kuv mas kuv hais no rau koj ua tij os, ua cas txhua zaus niam laus dawb ua cas koj cas txiv laus neb tsis hais tias neb mus no na? Neb tsis hais tias neb mus tim niam laus dawb, es wb twb hais tias mus tiam sis niam laus dawb tsis pub. Kuv tsis paub tab sis kuv hais koj tias yav tag los neb ua ntawd mas kuv xav kom neb to taub meej meej li no tias yog yus kom lawv ua yam twg yus yuav tsum nrog lawv tham, yus yuav tsum hais rau lawv tias yus mus rau tim lawv mas ua no. Kuv yeej hais mas, kuv yeej hais os, kuv yeej hais tiam sis niam laus dawb tsis pub os, niam laus dawb tsis pub no, niam laus dawb tsis pub kuv mus ces koj twb yeej hais rau kuv hais tias niam laus dawb twb hu rau kuv hais tias neb txhob mus, neb mus tsis tau no no, ces niam laus dawb nim no twb hais rau koj ces koj yeej hais li ntawd rau kuv thiab no no. Ces tam sim no neb tsij hu niam laus dawb nyob hauv fej nrog peb tham tam sim no, neb txhob rawm mus na, hu kom tau niam laus dawb tuaj ntawm no wb nim no nrog niam laus dawb tham tso. Kuv qhia neb, neb hu neb tus niam laus dawb tuaj no peb tham saib yaig tau kuv rau plaub lub xyoo no. Plaub lub xyoo nploj foom li nploj foom xwb ua neej nyob. Kuv yeej tsis hu tsis tau nws li, yeej yog tsis tau koj es koj mam hu nws, nws mam hu tuaj. Twb yeej hu nws, neb twb tsis tham neb, tsis tas li ntawd los koj twb yeej laib niam laus dawb tus foom. Kuv yeej tsis laib, tsis laib, tsis laib, nploj foom xwb, koj mam hu rau nws xwb, koj puas kawm tau av, koj puas kawm tau av mas me nyuam dua. Kuv yeej tsa tau tes tau ntuj, kuv yeej tsa tau tes tau ntuj hais tias kuv yeej hu tsis tau koj, yeej yog koj saib tsis tau kuv, koj saib tsis tau kuv, kuv saib tau koj ntsia ntsoov koj, koj saib tsis tau kuv, koj saib tsis tau kuv, kuv nyiam Tsis ua li os. Neb tsis txaus siab ces mus kuaj peb tuaj xwb. Twb yog ib tsev neeg es tseem ua li ko. Koj hu tab koj thov nyiaj ntawm kuv, kuv txais nyiaj rau koj na, koj saib tsis tau kuv koj. Ib pob nyiaj no. Tiam sis yog koj tsis ntxiv kuv hnub no los yeej tsis ua cas mas, tab sis kom koj nco ntsoov li no tias kuv yog tus yau na. Koj txais kuv cov nyiaj koj hu tuaj thov muaj txiaj muaj txais kuv cov nyiaj thaum lub xya hli ntuj ntawd na. Neb thiaj yuav rau neb lub tsheb tshuav, neb tseem hais tias yog niam laus mos yog kuv yuav rau neb, neb yeej tham ntsoo ntsoo li ntawd na. Ntiaj teb no leej twg yog tus yuav? Tsis tau kuv, neb xav hais tias ua neeg nyob no kuv yog tus txom nyem, kuv niam kuv txiv thiaj yuav no na. Ua cas neb saib tsis taus kuv li? Saib tsis tau kuv, koj thiaj li yuav ntawm kuv no. Koj saib tsis tau kuv li, neb saib tsis tau kuv, saib tsis tau kuv na. Kuv niam tuag lawm neb saib tsis tau kuv yuav ntawm koj na. Koj puas paub hais tias, koj puas Ntsej muag na, ntsej muag ko na, ntsej muag dag noj dag haus ko lawm, tso tom pim lwj qaug lwj ko lawm, tsis muaj nyiaj noj tas lawm, qhov tuag ntawd lawm. Koj mas koj tuag, neb tus no, neb tuag. Ua tas peb tus Vajtswv muaj tus niam, koj tus tais dawb tuaj sab, tais dawb koj ntag lawm. Koj tus muag hais, tais dawb koj ntag lawm. Tag koj tuag saib ntawd, tuag saib los tag lawm. Tuag saib los ne. Foom ntawv, foom ntawv tsawg ntawv, txiav ntawv tsawg no kom neb tuag mus na.